Alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Welcome to Rohingya English Club. Lesson number 42. Allah sábale dase añára aziya 42 nomboror sobok saiyum Rohingya English Club or mazé. Aziya saiyum de dase biya cádir babote zidún word ókkol asé, hotábattara ókkol asé, ei biya cádir babote saiyum. Tóile foila cúrur mazé marriage. Marriage mani biya, and love, ar dase muhábbot. Marriage edde muhábbotor babote ze word ókkol saiyum diriya. Ek nomboror mazé sai, dase young man. Young man mani óilde juan morot fua, juan fua. Young woman, juan mela fua. Husband. Husband mani óilde zamaire hoó de. Abar hubby héen hoó zamaire. Hubby héen hoilé hoó, husband héen hoilé hoó. Beci estemal óde dase husband. Baade asé wife. Wife mani dase bou. Spouse. Spouse mani dase bouwore hoó diya. Mani ei biya goríyore dase deri ói giyé de héndilla bou ówa foribó, noiya bou no. Noiya bou ódde óite gile bride and bridegrooms. Bride hoó de dase noiya bouwore, biya goríyore hoddin noiya táke duwa, hétodin foijjonto bride héen hoibó. Baade dase zibáre niki duli iriya. Baade dase bridegroom, dula. Bridegroom mani óilde dula. Tóile ibá óilde duli, ibá ki dula. Onora maf gorí diyo zodi añáttu mani dula duli héndilla no hoilé dase, mani onora buzibálla hoi diyo. Baade asé fiancé. Fiancé hoó de ful tuli di félaiye, kintu aijjó biya cádi no. Engagement ói giyói, ful tuli diya di ói giyói, kintu aijjó ki no? Biya no. Tóile morot fuaye hoibó de ibá añár fiancé, mela fuare. Mela fuaye hoibó de morot fuare ibá añár fiancé. Tóile wedding. Wedding mani óilde biya. Biyare dase arekkán ki hoó? Marriage héen hoó. Wedding, biya, marriage óilde biyare hoó. Baade asé bridesmaids. Mela fuar fúañti biyar din hodún, mani bouwor fúañti hodún, bouwor fúañti aijja hodún mela fuain táke de hínore ki buli hoó? Hínore hoó de bridesmaid. Ar morot fuar fúañti dular dái wagaira héen hoó añárar héçe, otóba dular fúañti ziín fúañijja fuain táke hítarare hoó de groomsmaid. Bridesmaid hoó de mela fuar fúañijjare, groomsmaid hoó de morot fuar fúañijja ziín asé hín, dular fúañijja ziín asé hín. Baade asé marriage broker, ukil. Biya gorái de hodún manúic asé, uwa ukil ókkol hodún asé, biyar agottú dase tuáñr ziba folonalla diba né, tuáñr morot fuwa folonare diba né, mani héndilla uggwá hotábattara hoó de ibáre ki buli hoó? Marriage broker. Broker mani ene dalalore buli hoó, kintu marriage broker hoó de u biyar ziín niki ukil ókkol asé ínore. Baade asé ring. Ring mani oñçire hoó duwa. Oñçi átot de de oñçire asé ring héen hoó. Baade asé love affair. Love affair hoó de honó dui zonor mazé dase love soler, tóile muhábbot soler, hítara dui zonor mazé dase love affair soler héen hoó foribó. Mani love affair. Dui zonor mazé kissú musibot asé héndilla eriya. Baade asé ki love marriage. Ekkuare love affair goitte goitte ki gorí félaiye, love gorí ore biya gorí félaiye, honó mikká dái giyé, otóba dase honó mani love gorí court ot zaiyóre goijjé. Tóile ibáre ki buli hoibó? Love marriage. Love gorí goré de ibáre. Ar love sára zibá niki baf maiye entezam gorí ore goré ibáre hoó de arranged marriage. Arranged marriage hoó de baf maiye entezam gorí ore goré de ibáre ki buli hoibó? Arranged marriage. Faijja faijja baf maiye zibá entezam gorí ibáre. Baade asé ki fall in love, muhábbotot foron. Honókiyar muhábbotot foillam, tóile ki hoó foribó añáttun? Fall in love. Baade ki asé? Married. Married mani biyata. Biyata morot fuaiyó married héen hoibó, mela fuaiyó dase married héen hoibó biyata óile. Unmarried, abiyata. Mani abar híbare single héen hoó. Single mani óilde ki ekzon ekala abiyata. Engagement. Engagement mani dase ful tula tuli zibá asé ibáre ki buli hoibó? Engagement. Mani ek dóronor dase uggwá, tuñí morot fuar bafore loiyóre, mela fuar bafore loiyóre hotábattara ói giyé, uggwá promise ói giyé, wada ói giyé, híbare ki buli hoó? Engagement. Mani hotábattara ói giyé, ibáre oinno mikká biya no dibó bar. Baade asé ki? Dower. Dower hoó de mohór. morotfuar torfóttu melafuaré ziín diya foré, híinoré añárar Islamor hotá mozin de asé, Islamik foribecá loiyóre añára ki buli hoói? Mohór hén hoói. Mohór héinla hoó, Inglícor mazé dhairek mohóror honó lofzó nái, kintu dhower zibá asé íba hañsá-hañsí. Mohór hén hoibó ódode, Inglícor mazé yó mohór héinla estemal ó, kintu zará nobuzíbo de asé Islamik loiyóre, mani Islam loiyóre zaráttu dur taaruf nái, hítararé ki hoilé buzíbo? Dhower. Baade asé dhowery. Dhowery hoóde de asé, ó melafuar torfóttu hodún ya añárar héçe uggúa zibá niki ocántir harbar neillé, melafuar torfóttu diya foré morotfuaré, motorsaikel diya foribó, añár ziyóre fólana, mani tuáñr ziyóre motorsaikel diya foribó, fólana diya foribó, dosana diya foribó. Melafuaye melafuar bafor górottu morotfuar bafor góror mazé ziín loizá, híinoré hoóde dhowery. Ocántir harbar, Allaye beggúnoré híinottún hefazot gorók. Baade asé ki? Height. Height mani de asé uñsol. Mani manúiccúa lambar mazé hoddúr, uñsolor mazé hoddúr. Zeén niki eggúa example ólla deháiyi aññí. Height mani 5 foot 3 inches. Mone goró einla 5 diyóre uottú ekkán dair diyé mani 5 foot. Baade asé ki, e 3 diyóre duwá dair diyérar íba insi boni giyé goi. Zodi 6 insi 2, mani sorry, 6 foot 2 insi óito bóli, 6 foot 2 inches héinle óito. Tóile ibá óilde lamba hoddúr híyan buzá dua, melafua lamba né baiththá né, morotfua lamba né baiththá né, usállo diba. Baade asé wide, wide mani bor. Bibinno zagar mazé asé wide ó mafe uá, beci leça teça otóba asé, bidecór mazé hín. Tóile wide, wide mani de asé bor. 55 kg, mani 55 kilogram eri melafua íba otóba morotfua íba. Baade education, education mani morotfua ók ba melafua ók, saitó zali ók ba, íbattu fonná foijjé né ze hén hoóde uá, educational qualification ki íbar, mani education, taalim. Baade asé wed. E wed mani de asé biyáre hoibó de, biya gorónore hoibó de, sorry. Wed mani ki? Biya gorón, gorón, biya gorón. Baade, will you wed me? Tuñí more biya goríba né? Yes, I will wed you. Ói, aññí tuáñre biya goijjúm. Tóile eçé ki asé? Marry. Marry mani de asé zodi ki gorón? Biya gorón. Will you marry me? Tuñí more biya goríba né? Yes, I'll marry you. Ói, aññí tuáñre biya goijjúm. Abar íbare de asé ki buli hoó? Get married. Mani biya gorónore get married ene hoó. Toi onorá de asé maf goríba, kintu cíkaibálla buli de asé hoó foredde, bazukiye de asé mani net ó sibi nozanor, ar de asé ki hoó híyan de asé hoi nofarar, bibinno zagar mazé zai foóñiccé goi, America, Australia, Canada mazé zai foóñiccé goi, hítarattú beci zorurot óiye, toi híyanolla buli de asé ki asé? Intercourse. Bou zamair zibá milamil asé, hálal mila, zibá asé mamala, híbare ki buli hoibó? Intercourse. Tóile ibá de asé dhaktor wagairar muúntu estemal goríba de bou zamailla bóliyore, ibá izzoitta wá. Mani izzot goríyore hoibá de word ibá mazé izzot asé. Oçá hottí uggúa asé ki? Fuck. Fuck híba de asé beizzot, ódde de asé bou zamai milonore buli hoó, fuck hén hoó. Kintu híba dur izzot noó. Baade asé sex. Sex mani ódde de asé ki gorón? Milamicá gorón. Baade asé ki? Have sex. Have a sex, hén hoó kissúye. Tóile have sex mani de ódde sex gorón, mani de asé milamicá gorón. Héinle ariya. Toi onorá yíanor mazé meherbani goríyore aib nodóriba. Baade asé ki? Pregnant. Pregnant hoóde de asé mani hamel, hamel, cóm, hén hoóde eriya. Baade asé pregnancy, cómor haalot, pregnancy, cómor haalot. Baade asé ki? Custodian. Custodian hoóde woli. Baf asé otóba maa asé, mani tuáñttú murubbi honnúa tíaibó, héinla, ba añáttu murubbi honnúa tíaibó, héinla uggúa hotá nohoó ya, maiyafuar otóba morotfuar murubbi zará asé woli, e wolire ki buli hoó? Custodian. Custodian. Baade asé ki? Divorce. Divorce hoóde de asé talak. Talakore ki buli hoó? Divorced. Mani ibá eddúror mazé adjective, D sára lekíle de asé talak donor, héinla mani óibo. Baade asé sympathy. Sympathy mani fet furon. Sympathy mani ki? Sympathy, fet furon. Baade asé marriage ceremony. Marriage ceremony hoóde biyar party asé duwa, wedding party. Baade asé, híbare ki buli hoibo? Marriage ceremony mani biyar onusthan eri, biyar uggúa mahfil óde híbare hoóde eriya. Baade asé ki? Marriage certificate, marriage certificate, biya goijjé de yíanor certificate, ziyán asé yíanore ki buli hoó? Marriage certificate. Biya goijjé de biyanama, kabinnama, dhoilla dhoilla hoó. Baade asé ki? Reception. Bazu bazu zagar mazé, UK r mazé somboboto biyar ede asé, bazu thaimor mazé bicí hom, reception hén hoiyóre adai goré de asé. Yían buzái diddu onorare. Reception, biya. Baade asé couple. Couple hoó de asé bou zamai duizon biya goríyore ek zur, mane ibá biyata zura. Tóile, mane, this is another couple, ibá óilde arek zur, hotár hotá. Tóile ei couple mane de asé zura. Biyata zurare ki buli hoibo? Couple. Acá gorí de onora buzí faijjó. Ar añáttu ekkán de asé hotá hoito mone hoó de añí uçé ziín niki YouTube or mazé ya video dháli de asé, upload gorí de asé. Toi héçe mani nambor dile bazu kiyé de asé, ei nambor mariyóre thaim mozin gorí no faille guccá ói zargói, bazu kiyé de asé, mani kessúye kessúye dhoilla bodhoilla SMS ókkol diya yor. Toi Allar fana añí uggúa manúic, añáre ekka ekka sinta goríba onora. Mani añí bot gorí zodi héhon hoiyó, héhonor bútore zodi di no fari de óile onora híyanor mazé guccá ói no fariba. Yían, mani, Allar waste añí onoráttu maf sair. Añí de asé bái honó thiañ fucár, za namolla kessúlla gorí de no, liwajhillalla gorí de. Toi onorá yó de asé añáre ekka saiyóre, añáre ekka gorí duk hom dibálla buliyóre kucíc goijjó. Añí zeddúr fari heddúr YouTube ot fari ba WhatsApp ot fari, zeéngorí fari, héngorí de asé añí ki, añí onoráre cíkai dir, onorá ziyán hoór yían añí fari de yían cíkai dir. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.